Selamat datang dulur, jumpa lagi di channel kami Zobriza King Pojok. Kali ini ada servisan mesin cuci ya, smart inverter 7 kg. Oke dulur, kita coba kerusakannya bagaimana ya. Kita nyalakan, menyala. Ini kalau sudah ditekan, ini sama seperti ya, mengatur waktu ya, bukan ya, kita perhatikan ya, sama dengan mengatur sini ya. Ya, ada perubahan di sini ya. Jadi Desta tidak bekerja, malah yang berubah yang sini, air dry ini, air dry. Nah, kita lihat ya. Wow, jadi ditekan semua tombol, yang berubah ini air dry. Kita beepernya kita tekan, dia juga air dry-nya yang bekerja, water juga ini. Jadi semua tombol ditekan itu option sini yang bekerja ya. Oke, seperti itu ya rusaknya. Seperti itu jadi kerusakannya. Power dinyalakan dan ditekan semua tombolnya, yang bekerja hanya option top air dry. Oke, selanjutnya kita coba untuk menyelesaikan masalah. Oke, kita coba apakah ini caillock ataupun memang modulnya yang rusak ya. Ini caillocknya di sini ya. Tidak bisa juga ya. Mungkin modulnya yang bermasalah ya. Tidak ada perubahan. Kita pencet-pencet tombolnya. Oke, nanti selanjutnya setelah ini kita coba bongkar untuk modulnya. Oke, tidak ada perubahannya, kita tekan tombolnya, kita caillocknya kita juga tidak berubah, caillocknya kita coba tekan. Oke, setelah ini selanjutnya kita coba bongkar, kita ukur apakah ada tombol yang bermasalah. Oke, modulnya seperti ini. Ini kita sudah, belakangnya sudah kita bedah ya, kita operasi. Selanjutnya yang pertama kita ukur ya, untuk kerusakan yang tadi adalah tombol-tombolnya kita cek satu persatu. Kita kali ini menggunakan Alvo analog ya. Kita kali 1 kilo bisa ya. Kita cari untuk selain tombol power yang bermasalah ya. Kita cari tombol yang berkarakter, kalau diukur nanti resistansinya di bawah, sekitar di bawah
100 kilo ohm ya. Nanti kita coba ganti. Untuk mengukurnya kita bolak-balik ya, karena ini berada di dalam rangkaian. Untuk powernya sebelah sini, kita ukur dari sini ya. Kita mulai di sini ya. Coba perhatikan untuk multimeternya. Di sini bergerak sekitar 25 ohm, 25 kilo ohm. Ini di bawah 100, kita balik. Bergerak ya di bawah 20 ohm, berarti ini 1, kita dapat permasalahan di sini 1. Selanjutnya ini 25 dibalik, tidak bergerak. 25 dibalik, tidak bergerak. Di sini juga bergerak ya. Ini 1, 2, aman. Ini juga bergerak. 1, 2, 3. Jadi ada 3 tombol yang kemungkinan bermasalah. Ini bisa juga 1 tombol yang bermasalah, karena mungkin 3 ini terhubung jadi 1 bermasalah, sehingga 2 tombol terukur juga bermasalah. Oke, kita coba lepas 1 tombol dulu, kemudian kalau masih belum berhasil kita coba lepas tombol 2 yang tadi yang bermasalah. Oke, di sini tombolnya sudah kita lepas 1. Tadi kita cek ada 3 tombol yang diduga bermasalah. Ini kita coba lepas 1 tombol paling tepi ya. Di sini. Setelah dilepas, selanjutnya kita ukur lagi untuk tombol-tombol yang tadi bermasalah. Sini ya tadi ya. Kita balik. Sudah aman ya, tidak lagi ada resistansi di balik. Tadi ada resistansinya, sekarang sudah aman. Jadi satu tempat dapat menyebabkan 2 tempat juga yang bermasalah menjadi masalah. Oke, selanjutnya ini kita coba ganti dulur. Tombolnya coba kita ganti nih. Oke, seperti ini kita atur supaya sama ketinggiannya, kemudian nanti kita coba di unitnya. Oke, sudah bisa. Masih ada kerusakan lainnya ya. Tapi untuk tombolnya sudah berfungsi ya, jadi untuk
error PE tadi, kerusakan di lain bagian lagi, tapi untuk tombol-tombolnya sudah bisa berfungsi. Oke, sudah berfungsi untuk tombol-tombolnya. Oke, demikian dulu untuk pemecahan masalah untuk kerusakan yang tadi ya. Walaupun ini belum bisa 100% karena ada kerusakan lainnya, tapi untuk tombolnya sudah berfungsi. Demikian video kami kali ini. Terima kasih telah menyaksikan video kami. Tunggu video kami selanjutnya. Matur suwun.